Иртнӗ ҫул Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин регионсен умӗнче пуҫтарӑннӑ парӑма 2018-мӗш ҫулта пайӑн-пайӑн парса татасси пирки каланӑччӗ. Республикӑра ҫак ыйтӑва еплерех татса парассине паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, реструктуризацине шута илмесӗр регионӑн 2022-мӗш ҫулччен 6 миллиард тенкӗ парса татмалла. Ҫӗршыври финанс министерствипе Чӑваш Ен правительстви тунӑ килӗшӳ тӑрӑх пӗтӗм парӑмпа республика 7 ҫултан татӑлмалла. Икӗ енлӗ килӗшӳ тухӑҫлӑ, регион 2018-2019 ҫулсенче 340 миллион тенкӗ перекетлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, укҫа-тенкӗпе республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртӗҫ. Пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество инфратытӑмне вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса аталантарасси пирки хушу кӑларнӑччӗ. Нумай тӑрӑхра ҫак хушма пулӑшупа ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Программа мӗнле пурнӑҫланнипе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллаштарчӗ. Ӑна валли 2018-мӗш ҫулта республика хыснинчен 75 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен 57 миллионӗ ял тӑрӑхӗсенчи проектсене пурнӑҫа кӗртме. Республикӑра пурӑнакансем кӑҫал 210 проект хатӗрленӗ. Ырӑ пуҫарӑва ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен 70 проценчӗ хутшӑнӗ. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килекен укҫан пархатарне Чӑваш Енри пур ял ҫыннисем те туйма пултараҫҫӗ. Халӑхӑн хӑйӗн ҫеҫ пуҫаруллӑрах пулмалла.